Et voilà, c'est le coup d'envoi de Libération Musicale ce mardi soir avec moi, Jacques ou Mister J, derrière le micro. Et mo swete zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir à travers les ondes moradio.com. Et voilà, la kot zot ete dan lemond, mo swet zot tou la bienveni. Mo swete ki zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir, comme je fais tous les mardis soirs sur Libération Musicale. E mo espere ki mo pou liber zot mizikalman ce soir. Alors donc, et voilà, mo swet zot tou la bienveni. Mo espere ki zot finn instal zot tre bien. E lamizik li la, e zot osi li la, e mwa osi mo la, se sir e sertin. Ala, la, mo bizin dir zot, prepar zot, parski mo espere ki zot pas enn bon moman agreab, si nou pran boukou de ti sega du passé, ah ouais, sur l'émission ce soir. Allez, bienvenue et bonne écoute de moradio.com, Libération Musicale. Et voilà, mo swet zot tou la bienveni. Mo dir zot bonne écoute, on y va. El que quiere puede, y el que puede se la apuesta. La cosa está mala, mala, te aseguro, el que busca encuentra. Y si se cae el cielo, bailo bajo la tormenta. La cosa está mala, mala, te aseguro, el que busca encuentra. Que pa dónde voy con mi lanza, pa detrás de esa montaña. Con botas, tacón o descalza, llueva lo que llueva, distancia. Iré trazada ya mi destino, dibujar mi pie en el camino. Buscaré aquello que es mío, solo porque soy nacido. El que quiere puede, y el que puede se la apuesta. La cosa está mala, mala, te aseguro, el que busca encuentra. Y si se cae el cielo, bailo bajo la tormenta. La cosa está mala, mala, te aseguro, el que busca encuentra. Si tú te dices que no puedes, ¿qué vas a poder? Ya te de echar a andar, ya te pones al pie. Contra la corriente solo nada un pez, si las escamas no se te ven. Vaya, ponle corazón, son, son, al vino quítale el tapón, que nada es fácil, mi bombón. Si quieres limonada, exprime ese limón, familia. Si conmigo salen, salen, que me ganen, ganen. Si conmigo salen, salen, que me ganen, ganen. El que quiere puede, y el que puede se la apuesta. La cosa está mala, mala, te aseguro, el que busca encuentra. Y si Et bien sûr, sur le www.moradio.com, ce mardi soir, Libération musicale, et mo swete mo pou liber zot musicalement ce soir avec le son de l'île Maurice et puis le son de quelque part dans le monde. Alors donc, voilà, nou kontign avek Pour toujours. On y va. J'ai tant de choses à te dire. Et voilà, nou fer enn sali e bienveni a Ingrid Gizmo, a Madeleine Dondi, a Rachid Karim, a Chouacha, et puis aussi à Marie-Désirée Tonta. Salut à zot et bienvenue à travers les ondes. Tiens la main jusqu'à ce qu'on soit vieux. Tout près de partout, respirer le sel de la mer en sentant ta main sur mes genoux. Pour toujours, je t'écrirai des poèmes. Pour toujours, car tu es celle que j'aime. E nou fer enn sali e bienveni a Manoda Anavek. Salut à toi, Manoda. J'aimerais être le soleil de ta vie, même jusqu'au bout de la nuit. Tu es l'amour de ma vie. Je sais, les hommes le disent souvent, mais mes mots viennent du cœur. Je t'aimerai toujours. Pour toujours, je t'écrirai des poèmes. Pour toujours, car tu es celle que j'aime. Pour toujours, je t'écrirai des poèmes. Pour toujours, car tu es celle que j'aime. Tu es celle que j'aime. Nous emporterons avec nous nos plus beaux souvenirs d'amour. Bébé, nous emporterons avec nous nos plus beaux souvenirs d'amour. Pour toujours, baby, je t'écrirai des poèmes. Toujours, car tu es celle que j'aime. Je t'aime, je t'écrirai des poèmes. Car tu es celle que j'aime. Je t'écrirai des poèmes. Et voilà, nou fer enn koukou e bienveni a Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Car tu es celle que j'aime. Je t'écrirai des poèmes. Car tu es celle que j'aime. Un salut, bienvenue à Patrick Navigateur. Salut à toi, Patrick. Bienvenue à travers le son de moradio.com. Libération musicale, mo swete mo pou liber zot musicalement ce soir. E la, nou pou al fer sa. Ki zot dir? Eski zot inn pare sur moradio.com? Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Et là, nous faisons salut et bienvenue à Gérard Sarah. Salut à toi, Gérard. Et voilà, bien sûr, Libération musicale ce soir avec moi, Mister J, derrière le micro. Et salut et bienvenue à Josie Lachman. Donc, voilà, mo swete ki sa bann ti son mizikal Lil Maurice pe fer zot bouz zot ti lerin. Alors donc, voilà, c'est que moi, mo ena pou dir, nou ale tout de suite avec la prochaine. On y va. Eh oui, la libération musicale sur moradio.com tous les mardis à partir de 19h sur l'onde, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. C'est moi, Jacques ou Mister J, derrière le micro et c'est devant zot ordinater, lor zot portab ou peu importe. Donc, kouma zot pe ekoute? E zot kapav ekoute osi atravers la radio. C'est le www.mauradio.com, MAURADIO, c'est écrit en un seul mot, .com. Zot kapav brans zot isi atravers la radio. E an mem tan, nou fer enn koukou e bienveni a Margaret René e Kovilen Norsingen. Bienveni a zot atravers lezond de mauradio.com. E biensir, se Libération Musicale. Mo swete ki zot, mo pe liber zot mizikalman se swar atravers lezond. Zot konn tre bien. Pa bizin dir zot, zot kone aster. Se mauradio.com. Badass. You know. Tune in to the King of Sounds and Blues. Initiating rage process. I'm unavailable. Dem no dey see me. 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 Sorry for who wan gbe my matter sori. I'm only human, so make nobody para o. Say I carry woman, shey na man wey I for carry? Fuck all the rumors. I be get when I talk say I be pastor. Yeah, yeah. If you know, you know. If it's not, oh, I got the call owó ní kókó, kókó. Dey, dey, your day, me, I dey for the day, girl, I'm unavailable. I'm unavailable. Dem no dey see me. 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 Living my life. I don't have no time, so yeah, come see me shining. Got too many birds on my IG, I'm changing my life. Oh, how my mama proud of me. She got me going. This friend took all my freedom, 'cause I'm a propeller. Safe everyone, say, girl, go jealous, got a big banana. I'm a big propeller. Safe everyone, say, girl, go jealous, got a big banana. 'Cause I'm a big propeller. Safe everyone, say, girl, go jealous, got a big banana. I'm a big propeller. Safe for jealous, but the fellas, chickadee, chickadee, chickadee. I'm unavailable. Dem no dey see me. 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 Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Setley Assoun à travers les ondes de mauradio.com. Bienvenue à toi, à Setley, et bonne écoute. Et voilà, nou fer enn salut aussi et bienvenue à Léon Kailo. Salut à toi, à travers les ondes de mauradio.com, hein. Mo la, zot la, nou tou la. Zot konn tre bien, lamizik la, si li la. E biensir, zot portab alime, zot lordinater, volim monte a fon, e zot pe pas enn tre bonn sware, j'espère, ziska mintnan, avek Libération Musicale ki est là présent à travers les ondes de mauradio.com tous les mardis à partir de 19h sur l'onde, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. E pa bliye, demin apremidi, nou pou ena Ariston Dancing avek so emision. Et à partir de 14h sur l'onde, 15h sur l'Europe et 17h sur l'île Maurice. On y va tout de suite. Mau Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Et voilà le son de l'île Maurice, le séga. Un salut, bienvenue à Joseph Nicolas Emilien. Salut à toi, à Mister Rasnati Baby. Welcome. To dir mwa to pe sey ti gabo, to dir mwa to pe sey ti gabo, to dir mwa to pe sey, mo pa trouv to lalinn nanye. Et voilà, bien sûr, c'était Tikabo de Frico Label. Sur le www.moradio.com, le lundi soir, zot konn tre bien koman sa se pas. Libération musicale, mo swete ki mo pe liber zot mizikalman ce soir. E la, nou fer enn koukou e bienveni a Rock System Bégué. Salut à toi. Mo ankor pe atann to nouvo single ki pou sorti tre biento. Ankor pe atann sa avek boukou de pasians. Mo swete ki mo pou gagn li tre vit. Alor la, nou kontigne avek Unbelievable. Badass. You know. Tune in to the king of sounds and blues. Initiating rage process. I'm unavailable. Dem no dey see me. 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 Sorry for who? Ah, met inpe labrez ladan, Roxy System. Met inpe labrez. Ouswa soufle to poukni pou li kwi vit. One, two, three, four. There we go. Un salut, bienvenue à Marie-Michel sur Libération Musicale à travers les ondes de moradio.com. Salut à toi, Marie-Michel. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de Libération Musicale qui est là tout le mardi. Et bien sûr, mo pou de retour avek zot vandredi à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice pour l'émission Musique sans frontières. Mais malheureusement, kouma mo dir zot depi lafwa dernier, ke mo napa pou la samdi prosin. Mo napa pou la. Mo espere ki zot trouv de soz a fer. Zot kapav selebre, zot kapav kontign selebre fet de mer. Alor, donk, pran zot mama, amenn li restoran. Et voilà, il y a quelque chose à faire le samedi soir. Donk, malerezman, ki mwa, mo pa pou kapav la avek zot samdi prosin. Donk, voilà. E mo pou la vandredi swar, ne vous en faites pas. If loving you is wrong, baby, I don't wanna be right, no, no. Oh, yeah. Pretty, this one's for my one and only. I cannot decide if it's just a wine or are you here for Enn sali, bienveni a Paola Chikadam e Johanna Bouani. Sali a zot. No regrets, like a drug I'm addicted. Hey, no regrets. You give life a new meaning. Hey, no regrets. Build a castle to live in. Hey, no regrets. No regrets, no. No regrets. I don't want none, no. No regrets. When you wake up in the morning, baby. No regrets. Hold me close, girl. Hey, no regrets. No regrets, no. If loving you is wrong, baby, I don't wanna be right, no, no. No regrets. If you're not by my side tonight, hey, no regrets. Yeah. Love music. Chinese laundry. E vwala, Paola pe demann mwa sipa ki manier mo demann pa sega. Alor donk, nou pa pe zwe sega seswar, pa, non, nou pe zwe sega seswar, me pa a la demann. Alor donk, a la demann, zot konn tre bien. Me malerezman, se samdi, mo napa pou la. Me samdi apre, kan mo retourne, zot kapav fer zot sega a la demann atraver lezond de Kot Zot, atraver lemision de Kot Zot plito, sur lezond de moradio.com. Alor donk, vwala. E saki zot bizin fer, prepar zot ti telefonn, parski se enn nimero portab ki zot kapav telefonn mwa, live and direct, zot demann zot sega sur live and direct atraver le telefonn. Pa vinn ekrir li lor chat Facebook, pa vinn ekrir li lor mo WhatsApp ou ninport kot sa, zot bizin telefone, se le +44 78 81 76 42 34. Me kan mo arive, samdi prosin, pa samdi prosin, samdi apre, kan mo pou de retour, lerla zot pou kapav telefone e demann mwa sa bann ti sante ki zot anvi ekoute atraver lezond de Kot Zot sur moradio.com. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Ah non, Paola, Maurice pe vinn kot mwa. Maurice pe vinn kot mwa. E vwala, seki mo bizin dir, enn tre bon apeti a Gérard Sarah. Mo espere ki li pe manz ek lame mem la. Pa kapav manz ar kouyer sa, bizin manz ar lame. E mo espere ki li pe regal sa avek so lame, biensir. Se enn pli bon manier pou manz enn bon briani. Alor donk, sur le www.mauradio.com, pe donn zot bann ti fason kouma bizin fer pou manz enn bon briani. Donk, vwala, manz ek lame. Pa manz ek kouyer parski sa pou al gat so gou. E vwala. E osi, wi, be to kapav vini, Paola, pa de problem, to kapav vini, pena problem, tu es la bienvenue. Alor donk, e vwala, nou pou kontigne avek la prochaine chanson qui est là sous la main, Magdalena, nou al tou direkteman laba. Vem, Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem, Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Dje, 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 dje. Dje, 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 dje. Dje, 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 dje. Vem, Magalenha Rojão, traz a senha pro fogão, dê, dê, dê coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Vem, Magalenha Rojão, traz a senha pro fogão, dê, dê, dê coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Dje, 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 dje. Calango, lango, calango da pretinha, tô cantando essa modinha pra senhora se lembrar. Naquele tempo que vivia lá na roça, com uma filha na barriga e tanta filha pra criar. Calango, lango do calango da pretinha, tô cantando essa modinha pra senhora se lembrar. Naquele tempo que vivia lá na roça, com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Calango, lango do calango da pretinha, tô cantando essa modinha pra senhora se lembrar. Naquele tempo que vivia lá na roça, com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Vem, Magalenha Rojão, traz a senha pro fogão, dê, dê, dê coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Vem, Magalenha Rojão, traz a senha do fogão, dê, dê, dê coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Dje, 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 dje. Et oui, demain après-midi, plein feu sur l'actualité avec Harris Chandansing comme invité Reza Uteem. Alors donc, sois là demain à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Oui, Plein Feu sur l'actualité, une émission à ne pas rater demain après-midi avec Harris Chandansing. Et le www.mauradio.com ce soir, nou pe liber zot mizikalman, mo espere ke wi. E la, nou fer enn koukou e bienveni a Johanna Lespar. Salut à toi, Johanna. Bienvenue à travers les ondes. Donk, si mo pe liber zot mizikalman, avoy mwa enn ti leker, fer mwa kone ki mo pe liber zot mizikalman ce mardi soir, après deux journées de travail. On y va. Ponme re menor, papá. Señores, con este tema nos despedimos. Dice así. Y si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a jalar pa' acá. Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a jalar pa' acá. Pa' que venga a demostrar que tú mueves el tra. Pa' que venga a demostrar que tú mueves el tra. Y oye cómo dice: tra, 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 tra. Y mami, mueve, mueve, mueve el tra, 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 tra. Y si la ropa te pesa, te la puedes quitar. Si la ropa te pesa, te la puedes quitar. Porque la ropa sudá, eso huele muy mal. Porque la ropa sudá, eso huele muy mal. Y la última que lo bailó salió preñá. La última que lo bailó salió preñá. Porque se desesperó bailando el tra. Porque se desesperó bailando el tra. Y si tienes un tatú, me lo puedes enseñar. Si tienes un tatú, me lo puedes enseñar. Porque eso se ve bien sexy bailando el tra. Porque eso se ve bien sexy bailando el tra. Y oye cómo dice. Tra, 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 tra. Hasta otro tiempo. Cuidado, papá. Y es fácil tirarle piedra a los mangos verdes. Mete mano, papá. Es que estoy maduro. Ann fer enn koukou, enn sali, bienveni a Elena Rich. Salut à toi, Elena. Y esto no se inventa, papá. Con esta vaina se nace. ¿Y dónde, mamá? Ay, papá. Papi. Síguele, bruto. Cintura. Hasta otro tiempo. Y si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a felicitar. Si es verdad que tú eres guapa, ven, echa pa' acá. Pa' que venga a demostrar y que tú mueves el tra. Pa' que venga a demostrar que tú mueves el tra. Y sexy, tra, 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 y tra, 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 tra. Si es verdad que tú eres sexy, yo te voy a jalar pa' acá. Si es verdad que tú eres sexy, yo te voy a jalar pa' acá. Pa' que venga a demostrar que tú mueves el tra. Pa' que venga a demostrar que tú mueves el tra. Y oye cómo dice: tra, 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 y tra, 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 corrido ahí. Hasta otro tiempo. Esa jeva está de ataque. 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 Ella no come aguacate. Esa jeva está de ataque. Esa jeva está de ataque. Esa jeva está de ataque. Cintura, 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 cintura. Ay, mami, muévela. Cintura. Si la tiene chula. Cintura. Ay, mami, muévela. Cintura. Si la tiene chula. Y dice: Enséñame un chin del tatú. Enséñame un chin del tatú. Enséñame un chin del tatú. Enséñame un chin. ¿Dónde lo tienes tú? Enséñame un chin del tatú. Enséñame un chin. Tu tatú. Enséñame un chin. Tu tatú. Y dice: Hasta otro tiempo. Mambo. So, you know what to do, right? ¡Vamos! Hay que mandarle una seguridad a Ramona, que hay unos tigres locos por robarse el swing. Más cuarto. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Apoy sega. Ah, ah. Et voilà, nou fer enn koukou à Elena Rich, coucou à toi aussi. Et voilà le www.moradio.com. Alors donc, un salut à Nikos, un salut aussi à Vina Niruhu et ASB Singer. Alors donc, voilà, c'est le www.moradio.com. Pa bliye, demain après-midi, plein feu sur l'actualité avec Aristian Dancing comme invité. Il y en a Reza Utin. Alors donc, c'est à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Ne ratez pas cette émission, plein feu sur l'actualité. Alors donc, une présentation de Aris Chan Dancing à travers les ondes de moradio.com demain après-midi, 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Et là, nou kontign avek Libération Musicale. Mo espere ki mo pe liber zot mizikalement ce soir à travers les ondes de Mo Radio, kouma mo la avek zot tou le mardi à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Et là, nou kontign avek enn ti tam-tam du côté de l'île Maurice. Sa ki touzour mo dezir, sant enn sega lor mo granmama. Fer mwa plezir, granmer, rakont mwa inpe lepase. Alalalala, mo sant sega, sant sega, mo granmama rakonte. Alalalala, mo sant Voilà, voilà, voilà. C'est le www.mauradio.com, Libération Musicale, ki mo la avek zot le mardi soir. Et voilà, donc, voilà, mo kone ki zot anvi ekout bann ti sega, zot anvi ekout bann ti lamizman morisien le mardi soir osi, me kouma zot konn tre bien, le séga à la demande, c'est samedi soir. Et samedi soir, kan zot pou fer la demann sega, zot bizin pran zot telefonn. C'est un, comment ça s'appelle ? Comment ça s'appelle ? Ah, zot pran zot telefonn, zot telefonn, le numéro, c'est un WhatsApp. Voilà, c'est ça ki mo ti pe rode, ce mot, WhatsApp. C'est un WhatsApp, c'est le www.mauradio.com. WhatsApp, c'est mo WhatsApp. C'est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. Donk, mo pa pou la samdi ki vini, me kanmem sa, nou kapav fer li vandredi swar olie de samdi. Nou kapav res enn tipe pli lontan avek zot vandredi swar olie de ki mo pa pou la samdi. Zot kapav fer zot demann osi vandredi swar atraver le telefonn. Bann ki finn deza avoy mwa zot bann ti sante sur WhatsApp pou vandredi swar. Donk, sa bann ti sante la pou pase. Si zot anvi bann ti bonis a zwe vandredi swar, bann ti sega a zwe sur lemision Musique sans frontières, zot kapav fer lapel atraver le +44 78 81 76 42 34. Me la, pou se swar, mo fer enn ti exception à une personnelle, une dame, je sais pas, elle s'appelle comment ? Laisse-moi voir son nom. Heidi, Heidi Jeannot, li anvi ekout Foyer du Bois, mais pour elle ce soir, c'est la première fois ki mo trouv li à travers les ondes de mauradio.com. Alors donc, mo dir li bienvenue pour la première fois et mo swete ki li res kole sur mauradio.com. Nou dir enn bonsoir aussi à Nikos. Salut Nikos, bonsoir à toi. Foyer du Bois, nou ale. Sa mo tonton ki ti rakont mwa zistwar lontan, kouma tanti ti roul lakwizinn. Ala, nou fer enn sali e bienveni a Souliman, Sullivan Abdul. Mo espere ki sa finn fer plezir osi a Idi Jano. Alor donk, Idi Jano ki res dan Flacq. Mo kone bann dimoun ki res dan Port Louis, se bann Porlizien, bann Kerpip, bann Kerpipien, bann Rozil, bann Rozilien, bann ki res Beau Bassin, bann Babasinwa. E mo panse bann dimoun ki res dan Flacq, se bann Flakon. Alors donc, voilà. On y va tout de suite à la prochaine chanson sur Libération Musicale. On y va. Alors donc là, nou ena enn ti mesaz de Patrick Navigateur, le vieux Patrick, jaloux navigateur. Et il est aussi menteur. C'est pas la première fois que tu es là. Et t'es pas nouveau, hein. You're listening to the Libération Musicale. Libération Musicale. Mauradio.com. Ah oui, voilà. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Y esta va para todas las chicas malas que están bien. ¿A dónde está peinada? Dime dónde trabaja. You're listening to Libération Musicale sur le www.mauradio.com, demain après-midi à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Plein feu sur l'actualité avec la présentation de Harris Chandansing avec l'invité de Harris demain sera Reza Outin sur le www.mauradio.com. Alor la, zot konn tre bien kan ena lafet, kan ena lafet, kan ena bor lamer, kan ena piknik, kan nou tou finn zwenn ansam, lafami pe sawale. Alor donk, zot konn latmosfer la, kouma sa se pas. Me ena enn ti latmosfer ki mo anvi fer zot ekoute se swar. Mo espere ki zot pou apresie sa ti latmosfer la, parski nou gagn de trwa kamarad artis ki finn zwenn ansam. Nou bat enn ti sega. Ah wi, zot bat enn ti sega. Kouma nou dir, nou bat sega. Kan nou dir nou bat sega, zot kone ki ete ravann, maravann, triang e ninport kwa, vinn enn linstriman, ke se swa enn boutey, enn fourset, enn kouyer, zot kone kouma sa se pas. Me la, sa ti medley la, enn ti medley plito sa, inn pase kelke par, inn anrezistre li. Alor, dan ti medley la, mo dedie sa a Patrick Navigateur, parski mo sir ki Patrick pou apresie sa ti medley la. Et Patrick, c'est à toi et bien sûr à tous les auditeurs et les auditrices qui sont là présents. Et si zot ena le san de Maurice dan zot lekor, dan zot lavenn, alor sa, mo sir ki zot pou adapte avek sa. Nou ale. E vwala, se latmosfer morisien a 100 %. Mo espere ki sa finn fer zot plezir a ekoute. E vwala, mo ti dedie sa, bien sir, à mon cher ami Patrick Navigateur. Et bien sûr, à vous tous qui est là à présent à travers les ondes de mauradio.com. Un salut et bienvenue à Dorine la Violette. Salut à toi. Salut, mo vwar ki manier bouze. Alor, bien, ki manier bouze, to bizin kone ki manier bouze kan to tann sa bann son la. Pa vinn dir mwa to pa kone kouma pou bouze. Alor, donk, vwala, tann morisien o san. E bien sir, dan to lavenn, hein, to lavenn, ena disan morisien. Donk, vwala, to bizin kone kouma pou bouze. mauradio.com. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Recuerdo aquella vez que yo te conocí. Recuerdo aquella tarde, pero no me acuerdo ni cómo te vi. Pero sí te diré que yo me enamoré de esos tus lindos ojos y tus labios rojos que no olvidaré. Pero sí te diré que yo me enamoré de esos tus lindos ojos y tus labios rojos que no olvidaré. Oye esta canción que lleva alma, corazón y vida, estas tres cositas nada más te doy. Porque no tengo fortuna, estas tres cosas te ofrezco, alma, corazón y vida y nada más. Alma para conquistarte, corazón para quererte y vida para vivirla junto a ti. Alma para conquistarte, corazón para quererte y vida para vivirla junto a ti. Recuerdo aquella vez, recuerdo aquella vez que yo te conocí, que yo te conocí. Recuerdo aquella tarde, pero no me acuerdo ni cómo te vi. Pero sí te diré, pero sí te diré que yo me enamoré, que yo me enamoré de esos tus lindos ojos y tus labios rojos que no olvidaré. Oye esta canción que lleva alma, corazón y vida, estas tres cositas nada más te doy. Porque no tengo fortuna, estas tres cosas te ofrezco, alma, corazón y vida y nada más. Alma para conquistarte, corazón para quererte y vida para vivirla junto a ti. Alma para conquistarte, corazón para quererte y vida para vivirla junto a ti. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de Libération Musicale à travers mauradio.com qui est avec vous tous les mardis, 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Amaneciendo, on y va. Cumbia colombiana, pa'l mundo entero. Los 50 de Joselito. Sabroso. Uy, uy, uy. Esta noche tengo ganas de bailar y de ponerle a mi negra serenata. Mis amigos me les voy a presentar para ponerle en la puerta una cumbiamba. Es el día de su santo, hoy cumple la novia mía. Amaneciendo, amaneciendo. Me perdonan los vecinos si formo esta algarabía. Amaneciendo, amaneciendo. Que preparen un sancocho, que maten cuatro gallinas. Amaneciendo, amaneciendo. 250. Amaneciendo, mi negra. Cumbia. Báilalo, mi amor. Esta noche tengo ganas de bailar y de ponerle a mi negra serenata. Con mis amigos me les voy a presentar para ponerle en la puerta una cumbiamba. Es el día de su santo, hoy cumple la novia mía. Amaneciendo, amaneciendo. Me perdonan los vecinos si formo esta algarabía. Amaneciendo, amaneciendo. Que preparen un sancocho, que maten cuatro gallinas. Amaneciendo, amaneciendo. Novia mía. E vwala, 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 mes chers amis, nou finn al fer bann ti letour serye. Alor donk, e vwala seki nou bizin fer. Anou pez sa ti bouton la, nou retourn zot ver Lil Moris, anba enn pie filao. E nou fer enn koukou e bienveni a Christelle Boudou. Salut à toi, Christelle. Et voilà, nou fer enn koukou, enn salut et bienvenue à Sarah Jane. Sarah, salut à toi. You are listening to the www.mauradio.com. Vous êtes à l'écoute aussi de l'émission Libération musicale qui est là tous les mardis à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Et là, maintenant, nou pou al tout de suite avec un nouveau ti sante ki apel Mami Chérie et qui nous vient du côté de Seychelles. Alors donc, de Billy et Erika featuring Ellie. Alors, nou pou al ekout sa ansam, enn ti Mami Chérie. Et merci à Jim Toll. Et voilà, bien sûr, Mami Chérie sur le www.mauradio.com. Zot finn ekout li, Mami Chérie, du côté de Seychelles, enn kontak Mister J. Alors donc, tu vas sur la page de Facebook, tu tapes mauradio.com, la page de Facebook. Sinon, to kapav kontakte mwa directement à travers mon WhatsApp, qui est le +44 78 80 76 42 34. Voilà, Sarah RS. Alors donc, voilà, le contact, c'est sur Facebook, mauradio.com, ou sinon, to kapav kontakte mwa directement si to ena enn ti sante ki to pou avoye pou zwe sur la radio. Et voilà, pa bliye, demain après-midi, à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice, plein feu sur l'actualité. Une présentation de Harris Chandelsing et comme invité demain, li pou ena Reza Outin. Donc, voilà, sur le www.mauradio.com, à ne pas rater, à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice. Alors donc, voilà. E mo swete ki zot finn apresie sa ti Mami Chérie ki zot finn ekoute. C'est une nouvelle chanson, donc, et ça nous vient de qui ? Alors donc, voilà, les mwa al get enn ti kou. Apre, mo vinn dir zot, Mami Chérie, Billy et Erika, featuring Ellie, de le www.mauradio.com. Mo la avek zot le mardi soir e mo la avek zot le vandredi soir e mo la avek zot le samedi soir. Le mardi soir et vendredi soir, c'est 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Et le vendredi soir, le samedi plutôt, le samedi soir, mo la avek zot à partir de 19h30 sur Londres, 19h30 sur Londres, ouais, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice. Me samedi ki pe vini, mo napa pou la. Voilà, mo'nn fini dir. Nou ale toutswit. Li di nou bate ramann se swar, hein. Labrez la for. Lekok mo granmer, nou pa ti ena lapare nanye. Nou lapare, se nou lakomo ki ti pe bate. Mwa kan mo ti zanfan, mo premie son ki mo ti tande, se Gasipi ti pe zwe pou fer nou fami bliye lasoufrans. Tou ramann ti pe bate, tou vwazin vwazinn ti pe koste. Tou ti pe met lavwa, nou ti apel sa lanbians kreol. Lerla pa ti ena problem, tou ti organize, nou ti partaze. Sega tanbour la pou bate, ziska gramatin nou pou amize. Sofe, tilewa tilelele, tilewa tilelele, tilewa tilelele. Sani, sani, sa mo granper sa. Tilewa tilelele, tilewa tilelele, tilewa tilelele. Sani, sani, sa mo granper. Marinisa, mo granper la. Tro bon sa. Et voilà, Marinisa, a mo granper, a mari tro bon. Un salut et bienvenue à, il s'appelle comment là ? Jackson, li fek vini la. Mo bliye son nom. Gérard PK. Salut à toi, Gérard PK. Et aussi à Josette Larue. Salut, Josette Larue. Mo pe atann sa sante par soz ki to pe dir. Alor donk, voilà, Josette, taler, nou check sa enn kou, nou gete ki nou kapav fer pou twa. Parski la, nou res ke de ou trwa sanson pou termine lasware. Alor donk, petet, mo pou zwe li, petet alafin de lemision. Donk, sois patiente, sois patiente, Josette. Alor donk, voilà. E nou bat sa. C'est pas la peine koboma bolingo ekomi na Poincaré. Butu na lota, awa babalisi yo. Na sieste na lota. Ah non, Sarah, c'est pas lui. C'est pas lui. Mo kapav dir twa, c'est pas lui. Eh oui, ça c'est bien si ça remonte. Si ça remonte, Sarah, ça va très bien. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, on fait un coucou à Jean-René Bastien et Marie-Désirée Tonta. Et salut à zot, et voilà. Nou res ke de sanson pou termine set sware. Ah oui, nou res ke de sante, nou fini set sware la ce soir, ce mardi soir, et voilà. Et mo swete ki ziska mintnan, zot finn pas enn tre bon moman avek mwa sur Top sa zouk la. Me si li top, se bien. Alor, se Zaiko Langa Langa, In Sentimental. In Sentimental, awa. Et voilà, c'est le www.mauradio.com ki aport set mizik la, li pas la. Alors donc là, soit là le mardi soir, le vendredi soir et le samedi soir. Mais malheureusement, ce samedi qui vient, mo napa pou la, donc zot bizin atann samedi apre. E zot konn tre bien, le samdi swar, kouma sa se pas. Si zot anvi ekout enn ti sega, si zot anvi ekout enn ti sant, enn ti sega plito, hein, enn ti lamizik morisienn, le samdi swar, ke lamizik morisienn, et celle de côté de l'île de la Réunion, enfin, de l'océan Indien en entier. Alor donk, si zot anvi ekoute, zot kone ki zot bizin fer. Hein, ena enn WhatsApp, le nimero se le +44 78 81 76 42 34. Ah oui, et c'est le +44 78 81 76 42 34. Pou sa nimero la, zot met sa lor zot WhatsApp. E lerla zot kapav telefone, pa avoy mesaz, non. Pa ekrir li lor chat Facebook, non. Pa ekrir li lor chat YouTube, non. Zot ena pou pran sa ti nimero la, zot met li lor zot WhatsApp, apre zot telefone, zot dir, "Alo, sali, bonzour, mo ti anvi ekout enn tel sante par tel sante." Voilà. Alors donc, oui, on peut demander des titres pour vendredi, mais le des titres, malheureusement, doit être mauricien maintenant. Doit être mauricien ou l'océan Indien plutôt, donc pas européen. Voilà. Alors, sur le www.mauradio.com, mo panse tou kestion finn reponn. Si zot ena kestion à me demander, n'hésitez pas à me le demander. Et là, nou pou al fer plezir à Georgette Larue, ki to pe dir, quelle chanson écouter ? J'adore cette chanson. Bien fait, bien composé, musicalement très bien, très bien, relaxant. Et c'est un album relaxant ki pou sorti très bientôt, de la part de Dario Malcolm, un chanteur qu'on connaît très bien depuis des années 70. Alors donc, voilà. Et voilà, et donc, nou al ekout sa, ekout li tre bien, set sanson, li pou relaxe zot ti, ouais, kouma nou dir, liberasion mizikal, sa ti sante la pou liber zot mizikalman. Dario, c'est à toi. To pou gagn momem direkteman anlign. Ah, Sarah, se momem to pou gagn direkteman anlign. Pa de problem. Ki to pe dir, to dir anou refer. Sanz konversasion, anou koz enn lot zafer. Napa asper, to trouve to'nn fer erer. Et voilà, quelle chanson, mes chers amis, qui sera bientôt, l'album sortira très bientôt. Alor donk, mwa, mo ena deza lalbom sou lame. Alor donk, mo pe zwe, zwe bann ti sante. Alor donk, vwala, kouma mo redir zot ankor enn fwa, nou pa ezite pou zwe zot sante, me selman, nou ena enn regleman. Hein, nou ena enn regleman osi, zot konn tre bien ke le mardi soir, nou pa fer dedikasion a l'instantané. E le vandredi soir, si zot anvi ekout de sega sur lemision de vandredi soir, zot ena pou avoy zot de ti sega ki zot anvi ekoute atraver mo WhatsApp, ki le +44 78 81 76 42 34. Zot avoy zot de ti sega lavey de vandredi, zedi o pli tar. Zot kapav avoy li depi mintnan ziska zedi, zot gagn letan avoy zot de ti sega a zwe sur lemision de Musique Sans Frontières le vandredi soir. Lerla nou kapav zwe li. Me le samdi soir, alor donk sa samdi la, kouma mo dir zot, mo napa pou la, me mo pou de retour samdi apre. Alor donk, le samdi soir, seki zot bizin fer, zot pran zot WhatsApp, zot telefonn lantern, e zot pou gagn mwa direkteman, biensir, mo pas zot direkteman sur lantern, e la, zot kapav demann sante, e ki zot anvi, zot kapav fer enn ti koukou a kelkenn ou kelkinn, zot kapav fer osi enn ti bon aniverser, si zot konn enn dimoun ki pe fet so laniverser, si ena pe marye, pe fianse ou ninport kwa, zot kapav fer lapel atraver lezond. Alor donk, le nimero, ankor enn fwa, mo redonn zot, si zot pa ankor not li, not li, parski la, mo pou fer li slow motion pou zot kapav ekrir li lor zot portab, parski mo panse zot tou ena zot ti portab dan zot lame ou akote, hein. Nou, aster la, se portab nou leker sa. Si nou portab, so batri mor, on va dir nou leker ki'nn arete. Vwala, se vre. Si se pa vre, donk, fer mwa kone. Alor, donk, vwala, le nimero, se le +44 78 81 76 42 34. Mo redir. Se le +44 78 81 76 42 34. Vwala. Se sa nimero la ki zot bizin ena pou zot telefone le samdi swar, pou zot demann zot bann ti sante a la demann, bann ti sega a la demann. La, nou kapav fer zot faver de le fer pou vou, san problem. Alor donk, c'est à vous de le faire le samedi soir. Kouma mo dir ankor enn fwa, le mardi soir, pa de sega a la demann, pa de chanson a la demann. Le vandredi swar, si zot anvi ekout de ti sega atraver lezond de Mo Radio sur lemision de Musique Sans Frontières, zot ena pou avoy mwa zot de ti sega ki zot anvi ekoute atraver set emision le vandredi swar, sur le WhatsApp ki est le +44 78 81 76 42 34. Mersi a Emred Gizmo ki finn afis li lor chat de Facebook. E vwala. E pa bliye, demin apremidi, atansion, nimero loto sa, abe, to kapav, hein, to kapav met li, hein. Poukwa pa? Kikfwa to kapav gagn ti loto tou. Mari serye, se ti pou siper sa, Sarah. Alor donk, vwala, seki nou bizin fer, nou fer zot kone ki demin apremidi, a partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice, nou pou ena Plein Feu sur l'actualité, Plein Feu sur l'actualité. Alor donk, vwala. Et c'est une présentation de Harris Chandansing et comme invité demain, li pou ena Reza Uteem. Donc, sois là présent à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice avec Harris Chandansing à travers les ondes de moradio.com. E vwala, nou finn ariv nou dernie moman pou lemision de Libération Musicale ce mardi soir. Mo finn al overtime, mo al 10 minit de plis. Alor donk, vwala, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, e zis apre sa sante la, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pour ce soir. E kanmem sa, nou pe kit zot, wi, me kanmem sa, nou bizin dir enn bonswar e bienveni a Yann Champagne. Bienveni. Et voilà, ça annonce le départ ce soir. Et oui, c'est la fin de Libération musicale pour ce mardi soir. E mo kamarad, emision inn fini, gard, ou defons mo laport. Sa kalite tapaz la. E wi, biensir, avan mo kit zot, mo fer zot rapel zot ki demin, enn plin fe sur l'actualité à partir de 14 heures sur Londres, 15 heures sur l'Europe et 17 heures sur l'île Maurice avec la présentation de Harish Chandansing comme invité. E li pou ena Reza Outim, pardon. Alors donc, voilà, c'est à vous, demain après-midi, sois là, sois présent au rendez-vous sur mauradio.com. Et moi, bien sûr, mon prochain rendez-vous à travers les ondes de Mawradio, ce sera vendredi soir à 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. E biensir, mo dir azot enn tou gro mersi pou zot fidelite anver le www.mawradio.com, zot fidelite anver lemision Libération Musicale e zot fidelite anver mwa-mem. Alor donk, ankor enn fwa, enn gro, gro, gro mersi e swa la vandredi swar, mo donn zot tou randevou à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. E vwala kouma mo pe dir, seki mo bizin dir zot. Se enn Musique Sans Frontières. Si zot ena de ti sega zot anvi ekoute atraver set emision, zot ena pou avoy sa de ti sega la sur mo WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, ce sera facile à le faire. Sur ce, mo dir azot bye bye, au revoir et à vendredi soir. Bye bye.